dipangakan kabela are nana punyo mambana dena eda jana dena diambo juo gali gali dena ida basa cai dena sayang pai pai la udah dia dena tinggal surah. Udah kandang nangga nilai bulia batanya namo biar piti dadanya biasa lai sayang udah terima mambana dena ida sabar lejo kapalo gali gali den udah jana digali dia sayang bye bye lah udah biar dan tinggal surang Tanggal 10 hari simpang kunci yang tisingkara kawan nambo tak sera abia dipilih pada baraku ijo nana punyo mambana denai dena sabar lejo ka apalo mambana awa ade dia jana dia lese ejuo lampana dia lese ejuo deko den toko adi ajo mikro ya kami dana badendang baguro panjang sama lampu iliamu di badana batenggang upeka badana tiboju imala di manyoda tolong sampaikan gali gali denoda basa cahaya dan sayang pai pai lah udah biar dan tinggal surang Mama adidanya indah bang pamenan orang mudong badan tidur badan tawayan pasti parahnya yo iya tolong deda timah di mana gali gali deda jangan digali aja gali gali deda jangan digali burung merpati yang hingga di pemakan udah pegang badan diri siang malam tidak terbayang gila tolong beda di mana gali gali udah jangan digali aja gali gali dan udah jangan digali aja dari waktu hendak kata pentingnya kawan kata taruko monggo badan yo bajai tidak di ruang mata tua gila tolong deda di mana gali gali udah jangan digali aja gali gali dan udah jangan digali aja
katulamo imati indah kai boda lamanggu agen yang ayo tibo mamban madan nai de maksa bale yo kapalo mamban nawane dia siginyang dan banyak ajuo lama pulang ade apa dia antawa dia ko dudu ajuo serius dari Sanjo malam bisa udah kamaninjau asialan anak kadena bao dek mancali andero mana kau sepici yang mato dan indah alalo karena kau dan ragu ala kau dan kini sepici yang mato dan indah alalo bakal kenal lama pantun di bulan dah ganti tahun Nadia dan apa anda ngapa tambah kami arah mana kau makan dan ragu ala kau dan kini bantu iki aja ulah barana kene gigi gila taka salero da zona yoga jangan juo sansai lako badan den lima lako nyokini salero da zona yoga jangan juo dangan ada dendangan bagurau sampai pagi iyo salero dan carian kok bala biaban nambah bini nadinyo oyala nasi tu diminta nyo ngajale nasi diminta nyo dek danto makan goreng aju kalau kini nyo tak ado kalau dia di ruang mato sekarang kamadan ragu ala koda nadinyo oya bibi di ruang mato
bungkuyan sajo dia kain nambo karam nakawadanen ragu ala kodana kini bungkuyan sajo kain nambo Kadang-kadang kayu dirimbung, si kaduda dangung badang. kadang-kadang hati deni bo balenga sajo de adi akan duang karam nakawadanen ima polanyo kini mato takkan ku akasuang buluang Ucap paua suara paua, sambil usaha mau diladuangkan. anak di rumah lava karu ada mencari maka dimakan karam nakadena dinyo mati lemah abadan ada ikola mangicu ayuo ada ibu coba ladana duduklah warapek marapek mencari adu kuabu orang mah bantu orang adaya amanggale yube karam lakobadanan ragu ala kodena